tokonya asamange bakire simya namba 0720266999 gose 0791394904. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. One-on-one security services igotore namba eyemo ase ukurwa obukoreri bubuli. Mwanchwa umuligereri ritukolia lero lya Jumatano chitariki 20 omutinyi no 11 omwaka wa 2024 na mangaga ntakaniki chinsemo ime na isiko ya gusi neke nekiunga chinsa ibere ncheni kwangoro ko Harun Ototo nyangiri oyita kubata na kwanza memenyeriro ni gakoro kwa Wilson Makoli kodindali tangami ndakumanye egati yali na kwariganirie marababa ya lero. Igati yaliana kwariganirie ase ekiunga chinsa ibere emagoroba ya lero. Kananyo report bona mambisa moja nga umuntu oyomo amenyeta sichirandia cha kibirigo nyare kwabaga kwerusio bugima na esababu yo kwerusio bugima te tikororeka buya Musaja mo gotoka gasiriti uguma bwaye asinjira cyobo tutuka mu chinsa mo cha kibirigo account ya Nyamira. Plus one short of similar amount or cash pay of 10,000 to each one of the persons. Mwamsie obene kaudensia omaliba yomanyikanta buna prenda wikiwa bosi obwe kigambero kwabatakana no gosagano akweyabisyo mu bumerrebwe county ya Kisii. Kuba tukimbaruga mwana we wanyororo umuntu kungaina mwana bwe yasese lokoro iri mbuyali. Bishop Gwedausi ya Kisii Joseph Mairura kura ogochakwa wensemo yobo bali yasenya gitali ya Nyamawa. Oroba buri nyumba ya ngafu isengencho women rep ngabo sinabwate misara machi allowance yatale kwataka nitabantu 500. Umuseneta bwe county ya Kisii musikiri jadi mu monyonga okwanira kibura buruchi na gati kwigoro ase yabisyo mu mandre bwe county ya Kisii. Mutumo ligereri magega chibora burukwaneke wa ase ABC yo mu Mandrebwe county ya Kisii ritukoligoro ritukolia lero nigo abanyanyimbo banyaraka bagoikose abakagerwa banyaraka bagoikwa bosio bekambero kya omuchibo songo zibanyaka bagosoerwa na mmocho egati yabo obosalia enibo ya serikali egati yabo banyaraka bagoikwa bosio bekambero no MCA obene omuzike Kaudensia o Mariba uyu magenda buna prenda ase banyaraka bakwegerera nabange babo bose gati yaba wakiri babo banyaraka bagokwana buna nigo emerobelyo yonsi ogose bitambugere byonsi bibwatanirige siasa buna gotumanye muri kito plani sagini isena Bolendi obotindi nigo bwatingigwa isiko ya magacho ye nyumba ya bobisobo tukino bosaria DCI ya somo chubo songo mbarabale negeta senike banyanyimbo ya Kisii Central Chinga kiomo MC obenase county ya Kisii musikega udensha umariba uya bange bakuruka Brenda wekiwasa yuko likoroboti neyega magega yuko kagero unanigari ngensama ya wabwatani obatio terereti na kwebwatani asobosaga ni ubwenegati weliskraigoro ase amagacho yenyuma yumo women rep
pa okisi Mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi obusagani bwirerete urubago rw'enyombe y'ugutagura na bwegensemo y'ibirori by'amagacha y'ugwatwa na chinga kitoika segeta ya DCI niko tutanchero gosogeita na gutwirera gukora chingwa na chito no muwakiri Brenda George Morara kurwa isiko yegetekyo nabokurigere nabona iga asa abantu ba magazeti abantu ba news igonko bautubia kurwa asensie kerege iteime no ni chentanche rigosoka isiko gingosoka bakonganchira ngira naime ane riria rero igoria koriru ne agency gete igori ukoru ne gento gete kya upendeleo gete eye tutatagetie burugerwe ase ense yetu ya Kenya mwanya getinge gentongo teba ngerina omorembe numbuya lakini omorembe bwense yetu na kiora abororo ekero abanyanyimbo bagutumeka encherembe magega yekeka Brenda Nigarusi wenseme yuna gotangwa segeta senigia Kisii Central segeka na magega yayo msafara boku muikia sekigambro gya Kisii High Court ochaka Wosio bomo resident magistrate RM kuwa Moske Brenda na bakayuro bandi 15 na babiri nigo basomerwa mamo chabo asogo salia enibe saine shiringi chiribu chimibera sobisi mu imenrepa ko bonse bayakana kwirera bagwakiri babo gosaba bakagerwa bukobwoto kwa se cash bill shiringi chiribu komikero yomo asomona chebi na kuwa nchirana na barabo na bonse ko bwoto kwa se cash bill shiringi chiribu komikero yomo wose kobeka e bonde saine shiringi chiribu emeya mona meronge 5. Majority of these young people, women, are Kenyans who are going through these challenges that we face as a country, that the cash fare may be reasonable, and I can go to the point and request for the charge is recorded that the property is worth 200,000. I pray that, Your Honor, you grant a cash bail of 10,000 if it pleases this court. Board of 150,000 plus one surety of similar amount or cash bail of 10,000 to each one of the accused persons mentioned on the 4th of December this year. Eki nikyo niwe kirachi gwatura na indesha likinye cy'umutinyo 12 umwako yega igo ebintu bimbiri ekene ekiga negento getegera osiri asengenjo yogusalia amarieta y'abashimiwa ba Kisii County orinero prepare egento kiria tiga mwiraneri kurubono iga fereti kurowa stage 1 binansete iga fereti sana. Bwana OSPD na County Commissioner Bwana Kibet wajue ya kwamba hapa ni Kisii. Kisii hakuna kucheza na siasa. Wewe umetumwa hapa kufanyia wananchi kazi. Wachana kuingia maneno ya wanasiasa. Kwa sababu yote ile imetekeleza ambayo Mheshimiwa Gaudensha amekuja kushikwa hapa ati ya kwamba alienda kubomoa, wewe una ushahidi wa kutosha. Kwa sababu mara ya kwanza ile charge sheet inaonyesha ya kwamba kaunti ya Kisii ndiyo inalalamika. Nani anastahili kulalamika kwa niaba ya kaunti ya Kisii? Ile tare Brian Sagini Isena Manjumo origero no kubatakana amo ni kiburaburo icyanyata kwa jikona kigwa amo no bosali obo niba mu center of county ya Kisii omuskeri cyari mu mama onyonga rikolera nyaka bagagwesokya na gukwanira gakorekyo sanyara kaba gakomochia bali bonsi bakwebwateranisa mangana iyo koreta kiburaburo na gotayabuna kubwa mono kiburaburo tikibwatyo monyene na igo gotayabuna abali bonsi badesoborai banche korusi bwa momocho ekaraba kiribobe na liyo burayo buya na magendera nyaka bagakwana kigwa kubwa mono asero gongo rwabusi Goro igona nyote reporting mangana nali ngabete town abantu mbaro batumitwe ngabagende gutagura oro bagore nyumba ya ngafu ngesengenjo women rep ngose nabwate misara ngachi allowance yatale gwataka nitabantu 500 maite binte biga ntubano twabietire egendo nare gusaba abarayi bagusi nabeire ngo basorora nabere ngo tebiga banasimba ngasimba umenyete ekero kugambira abantu there is no need why gutumia violence no ninje I mean ochekia record ya gavana ugetuti achengi babona nagambira miaka 20 nje nanya gutwara single event
esa abantu barwandira manyinga itekire nga bono no obugambi nkoli nga ngo batainje no muya osenyaganya gete no mubi. I know that ya mangana abete igoro no ne chi story njire munya ko ucho bokora kora gabu ngomanyete nga bantu bakurwani women rep because nga ngoibire chibese county eyitalie egasi ye women rep ka okole bintu byaya ba auditambara obe serikali baiche bakole report icho egento abo murao wasimba bagotebanga na oba okora oversight ande tima ethingo ba oversight iyo kiarenje ngwende to okora oversight county government ngaf CDF chibese chonzi inje ko oversight. So what is it? Onye babu the problem bala kwenda yes bari report ko CDCI batenga ntwa ngwaka ntwalenge ngomondo gete okolireki olire chibese yeto no ninje ndire bachage to buchingo buna bubanje to okora twaeteire siasa ya propaganda. We are saying omuntu oromurai egachio ire no spend public money genda tumia chibese cy'umwana inchi chikole gasi abana inchi bautoke batebe ngabana barayi abayatu acholete bakole gasi muswati donya gakolete gento kyo gukumia kere fantastic kuma de siasa ese nyo na bero enga kientambe bintenko birorande nyese nyo donya bona askoete ngamuletera agaskando ogitiga ngana libonera rekanenga ngataisa ininga abantu bomwanjeti ebyo gotwarweto okaletata mwana oli omindaye ebyo twarweto okale. Number 2, mondo tayo gochiko threaten yonde ka waje tena gundi sose kuri Nairobi ka waje to karusia bagara go sembigolyo karusia bande go singa go sena baluya kwa ruseti nga wajira n'abantu n'ekinsara ngobole tibona nayo gutara n'abakuria ngana bugo gutara nabo wachi bundu ngabaito mondo boss mondo tayo bwabo etonde batukaya egesongo toka tebanga nobody has monopoly of violence. No any president ye republic ya Kenya Honorable William Ruto igoto como criticize because tutagete akole buya akole gasi eserikali akole gasi abaninji bakonyeke tali otutagete como criticize ye inanze kutupangira ngabantu baitwe ngagana lyo tamukwane kwani erenki nyasali. So I am making a very special request as a leadership ya Gusii. Particularly I want to make a request as Governor Simba Arati ole governor ane ande no mwakiriti chikura bali bako muikange bamotebie sike atiko gopanga obokondi obo bakoleka ne town go eta everywhere esako gamba chi character chi abantu ngekina kyo chibese chi achire county 33 billion na chito tagete Simba to tebi ngakichi atumikire ne chi adonya nere ngocha gotebali chiaye inere gasto gokora obuchinga bogopanga chiguni chirwani abantu town uchobo charabuoka yani mo karasiasa na mwancho umurigereri tukolia leo nigo abamusiye gosegati abamusiye kurwase bunge abasi banyako bagwesokia na kwemurunganiria chibura buru chenera kwachikana kiwa ase bagotebekana igati abanyako bagosaganwa abamusiye abo ngamo no musiye wodi ya Nyacheki omosike naftari ngoba musiye wodi ya basi boitangale omosike Thomas Obare na boigo omusiye wodi ya Masike East omosike Michael Motume. Tegana Thomas Obare omwamsio basi baitangale anyene tekoreri bageriga ngikerie ntakarigia kore kanali Masike West ondari noyo muito mubasi ore senior osireti mamo mwabo ndio twagenda oro na ba MC babo basi singinjo twenyoro turange nali twatete tomo pole ndio abwata siasa ende yato iroro ngento karigia kore kanali nande ndishuanga kyabangu ngento kende tagete kogikeri negento yakorekanete igoro mwaro chabasae bakobeku bakorobekana baende pachiko kusali ofisi yo women rep egbente kegia kire gusingo nyamuri kwibona na muntu usiwa kwati umuntu ngambo buri okubangira uchaka kwangaisha negente kibi mugusita ligo umugusino umuntu manyata sakuru nasagochi nande ntebi bali bakobange ebintu biga byonsi ipi twese nabagusitore iganse ito nikenga kinaintu turaga niko kole bintu binabiri lakini nabantu baragumye oyo konya kurwani mu women rep onya gatagete kero ke women rep tigatige ke gabwate acha to mu women rep to sugumu mu women rep nera mu mugabana igo yamon rata kagala tali onkoba omo MC wodi ya Nyacheki igo nagenda Masige talibu no mu Masige lakini mu Nyacheki sababu ntangani
umongino oli osirete no muntu nyacheki. So the Otieno family n'abantu ba nyacheki, so n'abantu ba minto kabisa manyinga ino. Lakini ekero na chaka kuru assembly kogenda masige kuru pola ase family Otieno na kiro musike Jacob Bagaka. Na motebi kogenda ndi ward yao kwa abantu ba minto pole. On time there is no problem. Na arengo yesterday amatetiga chenera nanyo libagatiga ngenden by pole. It is so unfortunate again tugia korekana na kikike ne chinguru chaigoro ngebwene tiko korekana bubasi ande ngebwene tiko korekana imeyagusi intuku ya colleagues because aba murabali ibo ba shout kabisa yabatu no motume lakini we thank God nyasao to save ba manage kuhaka chinyimbo waka aba murabali batokoba kuruase ese family bono ntegete kubuli abashimiwa wa minto. Even if we don't subscribe to the same political ideologies tigatusikane na ende lichiko ligotwalao kiro muntu nabwato bosibori bwo gotarandons na gukwa na kendigions as long as gitari gento gyosario marembe abokore limbo yase wodi yane chipara chiane chikwete bana chibekira aso ngorobeli bwe budget abantu bane nkongita bali abantu bane nkonda amabali ngitimbu ati chibe yasango korera magendero. Once na bekire budget is the responsibility y'umu governor go implement the budget. Yonga buama tebuane umu governor ole ko gusimbara ati tiboyo asebono higa. Abanyanyimbo korwa ase getaseni Kenya mira nigo bacha kirobo tuki ko bwatakana amono musacha ya mongo toka gesungeti as chinsa machake brigo ase chinjira chobo tutukanu kolengana amo nomo gambia mokego semu assistant chief we chinsa mecho chakre bwari nganya kaba gakurwa obosemi gotie sabanto gwesoke na gukwanira emechando aho babwetera ase chinyomba chiabo robot weru bunago tumanyia umurikito World Cup okara. Nigo yaba amaisugu somo no bwoba ime yo muchijiga okebirigo emambe ya lero magega yo mubere bw'umusacha yo mobwe myaka yigatwa gotoka ochengeneine ase nyomba eyo bamenyete onanyore report bono mambi saa moja nga umuntu yomo amenyeta asikirandia kya kebirigo nyare ko baga kwerusio bugima na esababu yo kwerusio bugima te tikie tikororekana buya gare na kopimo korare myaka around 47 years na ndi mbamenyete no musubati oyo gokore biashara ase chiro ya kebirigo kurengana amo na abamenyi kura sorgo ngoriga nigo bakwenekya buna abwigoro nigo enkeje igaya nyaratoka bage kwenekya eliumana na buna kurwa samatu kamagega nigo nyagosira bagendere koba bagochandana amo ne amateye iga na batomenyete ne eriki akeri kyotemire kwerusio bugima mara ange sana akonywa iwana machiko unga karioma nankarengo lakini eriki bwetemire eriki ke bwata bobe kurengana mo no assistant chief kurwa sublocation iga ya kibiriga sirita Jacqueline Bwari nigo hagendere ko bagakobasemya abantu chinga kibabwate mechanda se chinga kwene kibunango sanga bale elyo konyara ko bagokonywa injenare goteba asa abantu abatomenyete boniga abo bugima bwakongire igo twarenge korora tutware obosemi kuru asa abantu bandekerengana yago kongeire sanga no muntu musinya inenere tagwanja gutumeke engori teri musani nande engori teri majeso anturi ko yagosereria twema gutumeka abasani bagwa device omanyenga nto ingento kyo gukora gusenjwa asikyo bisieito tugwa device otomanyanga nkyo gukora abatoko kokonya na batoko konya na ase birengereri kyo bisieito nchiro nande nto banjete na nanto ko bagudumia mwensi nande ukero ryo komuranje goteka device yaitu iga bana baitekera mwakinire mugaga ino mwachakire obugima bwa mateso ekero mwatesanire kwarorire nga kwerusioro mbuya bwe separate ogenda omenya n'obugima burunge abana babo bakoroche etukugikerie genteke ng'anya ndi abantu baitu bagwanja ekero cyo obugima bwakongire oria omuntu ore chirani gose tamira obisi y'abagambi oteba omuchando obwate erindegere okonywe igo ntuna bakachiwake birigo ding'aneri neribe twarigikeiri nyimbo kurwase egataseni keria Kenya mira nigo barusirio mubero yiga asajaiga
na kuyira gwika ase nkendo eria ya ibara chingaki obotuki bwachakiriwe elio kumanya ekikirerete amakwiri ya iga kwenekigwa ginko report ya igetaseni kya obwanchete kya Gatembe kurugige iga imeyo muchujo iga okibirigo imeye county iga ya Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp okara kurwa ase bunge ya babazi kuba muno chinsemo chene magwa nigo umubisho bwe diocese ya Kisii Joseph Marura narakabaka kora ugochaki kwa bene wensemo yokumanwa kwa baroire ase nyagitari ya Nyamagwa boigo nigo bishop Marura narakabaka kora libagelio kwene kyabuna nigo ere egangeyemo iye kanisa ya Katoliki kuigora kinyagitari ase chinsemo ao imunenjira ya moyo konya abananchi balibwate amakongo ao boigo nigo Marura ira libagelio na kuregenda gukwana buna nigo ekanisa bwate libagaligia aliyo gukwana na koraga amamocho ya serikali raboti weru rwariganirwa n'umurikito Isaiah Maobe inyagitari eyo ya Nyamagwa bono niyo yatambukire ebirengo binde magega ye nyumba yo kubara kuigorwa litwa lya rero ekero umubishop bwe diocese ya Kisii Omosike Joseph Marura aigora enyumba yo kubara na boigo area x-ray ase nyagitari eyo ase nonya na boigo aira libaga na kugania abamenyi bense meyo gutarira hati nyagitari na boigo kwetanga kurwa se kugenda asa abantu batabwati umanyi anne mono asobo chenu yamangana ya muji mwanya kwa watu chimbaru kwanya kwa watu chimbaruga mwana we wanyororo muntu kungaina mwana bwa shensi rokoro iri mbuyali obuteneri bw'enyagitari eyo nigo botabisa omugoko bwase bono bwenekiri omu kibogo kikobeka kohenekeria abantu b'ensemo eyo obachenu kubakira ng'ambuya mono na mona ase omwesiko bitu ase okobwatira nando ase ogotokonya gwakonyere gwetera ase omusaza witu Father Edward Nyakundi in church Nyamagwa parish ase ogotokonya ase nyagitari yetu ya Nyamagwa yakinire ase ekerengo kende aba MCA Michael Mutume Omasige West na boigo amona na aftari onkuba kurwase wodi ya Nyacheki nigo bagokera umurobiri yuna goteabuna niba bagachikoba hali bagali abo sikoyena kibuna enyagitari yinkogenderere na boigo kubuli abantu bense meyo kubwatesia enyagitari yo boikeranu medical camp ngwale nche yeme nene mona ase wodi ya ne Amasige East ne yokolete enyagitari yaito ya Nyamagwa elindegere noyana mbali banda abaumini bande bawikanisa chinde bachiche banyora obubwenia gwetire nyagitari ye igaito ya Nyamagwa serikali ngoikere yatungaina ngebinto mbiro mugochikwana mwanya wambikore tigendo kireke mbiyo ekero bishop aretira abakristo pamoja n'abafata bonse ipi twarorire gekoneke x-ray kiregali sintumpiye makofi omuteneneri bw'obachenu bwe county ya Kisii ase sub county ya Bubazi nere nigaene kimukie county ya bekire koene kingango sirere chinyagitari egere koreta obachenu ange n'abamenyi egentata ebire muna county ya Kisii niye uchikobwate si nyagitari eyo koene kingango koene kire obachenu bwikiranu na monya ara register sha esengencho na ishif esengencho ekere mo register that is your wealth that ekero kogenda enyagitari ende yons okoba okoraki okorwari gubosa ase ensemo yaye omu MC obasi boitangare Thomas Yobare nigaburire kanisa kobeka marunsi na gusabira county ya Kisii ase bona goteba buna county eyo nigero chiroche ase kiria tebire buna oborai bwe county eyo nibo botaraikirania mangana bariete chira Bishop nande buna gwatete abashirika abaiga nande ngogosaba na inche osabere ne county yetu ya Kisii because umuchandi uliore igorari igoro monene zaidi within a county mubeke na ino abashirika mubeke county yetu ya Kisii county ya Masabo gambo bastore lakini bintu mbili bya umuchumbe benseme y'Omosike Innocent Obiri nero ikirana sumo igoyo nigatugiriye kanisa ye Katoliki nagotebuna nigegendete kohenekia amangana mange kati yabo gosira chisemi nabo igokoreta bochenu angena sabantu egentu nonya nabo igo abuliriye kanisa iyo kogendera gokora maya uchiya sabantu chinyagitari che kanisa ne chinde I must say thank you Bishop asokora igo egere ase serikali itari konyara abantu baminto banyora na alternative
bakoenda bachikurwaliwa ase ensemo yende musikobiri nigabwatiraniramo ne kanisa asekeria goteba nga tigebe umustari ubusyo kugikeria serikali ena segenta gotebuna uikara boninga ensenigagandete kuyumba egento itamanyereire kiakoreka asamatuko ali busyo that ekero aba bishop bagokwana as a group mune group ya bishop Kenya that is the voice of God na inche nicho yomo ase bali bago support bya mombo ya mwateba na inde bintu bigende muna mogoteba bintu mbiri Kenya buya and we have seen the difference obora igocha muna togocha paka bono tuwaikeiro bora yoboiga Inkuripoti rigitaseni kia Gatembe kurwa senya gitari ya Nyamagwa igotoka hase bunge ya Basime kaunti ya Kisii Elietaliane Isaiah Maui Rigero likorengana amanaroboti rurure ase embe abo no tuguchira tonyore engwana yeri tukokurwa sensemendi studio tomaiko gendera Mangana ya moji mwanya kwa watu chimbaru kwanya kwa watu chimbaru ga mwana we wanyororo muntu kungaina mwana bwa sesi rokoro iri mbuyali Mojumo ligero gwe kirabu no tokwenda umutimo komoke kono ni matutaraenda umutimo komoke liboliria litukoneliga esegeye ebwatetense na ndegende korekana egatia barai iguru asorogongo rwagusi kuba mune county ya Kisii ningo oranyare koba gakoje toranie na liboliria ito emagoroba lero onye kubwatekerengere kendi gore libolirio enambere se screen yao nero oranyare koba gokolika jumbe yawe nyinge linde tunyare koba toko some kerengere kiao ya mase amukucho mwelio bua ekionga chinzaibire ko ni mutaraenda mutimo ko monjo muligero lingo konyolia nga goje somwelio gwekionga chinzaibire emagoroba lero nimbo atabagani me studio abuto konyara koba toko kwana abera tatu igoro yabanto bali ababwate oborema gose people with disabilities asito konyara koba toko kwana amono morai gose mo president wekombekio ase county ya Kisii Moskeri Gintabo nabo igo Feristas oyure omorayo yomobo gose bali batenete ekiombe yokorigereria ente gose emirobirionsi yokwanike buna goche bali bachengera lituko gosoko baro gwekiombe emiaka 20 korende kukonyedia tunande libolire tukolera ndinga kichise chigante kwanike wa ase county ya Kisii gatia barai ningoranya yako bagoga gochitora ni gose karangara kiaongereki igore gisegechio ujumbe yao nyalike gochia sena mbere se screen hamna to chira mutima komoke to kwirana tunyara ko bagandira komanyi amange Let's get this party started! Hey kids, light up your festive season with StarTimes. Renew your subscription for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 2 months to spend more time hanging out with all your favorite cartoon friends on our amazing kiddie channel. Pretty incredible, right? Enjoy more adventure, more action, and more fun on Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon, and Boing. Renew your subscription today and get upgraded to Jingle with the Stars. And I like it that way. Download the StarTimes on app to enjoy all your favorite kids shows on the go. StarTimes. Enjoy digital life. Etuka yo mwomo ya Uhuru Superstores igie gutuka miliono chobo songo igie konya ebintu au aseli gulirigo kona ngomubuko mkonya bale ebintu byobwaga chibuna brono amabati kurwa siche company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma chobwaga chichengenjo chonsi chiwaya buna brono binding wires chiwilbaro chisimiti chobwaga kurwa siche company au egati ebintu binde winge byobwaga chi mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati bintu binde eringe asinsa muje bintu bya nyumba mkonya bale chi mattress chechingenjo chonse nabige chire cheche size au babata chitangi cheche size au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechinge nikurwa seche company au amasi ya mandasi kurwa seche company au ayayo koruga chichumbi
chisukali egachira bintu binde byobutumeki Oru Superstores igo babwata bukoreri obuya chingatuko buli bintu asetukeye mpabwate customer care ebyo gusigasigera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igo babwata chigali ekyo chigokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igo bagotoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cy'ukisi asamange bakeresi mbwetera se namba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera se namba 0111161502 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mujumurigarari karibu nande togendere ko semania kusingendere go komanyia aito kwariganania ko nymatara gendera ko nyere tuli boli deli tukolia lero ndinga ki chisege chiganta kwane kwa ate orogongoro buziko kwa mono account ya Kisii gatia barai ningo oraje torani ko sekarangere kyongereki igoro yejisege chi ko chibura bure chiganta kwane kwa so kumusano ko kwanda kwane kwa ase account ya Kisii diboli yao ko sekarangere kyao getome ase nambere se screen yao edinde nyara kwa ingo tusamo chomwelio abo muroboliga lituko lya lero togenderete omwanjwa omurigereri nigo tokumanyigwa abuna nigo abamenyi korwa ase chinsemo chia ikiro yo mugonjiro nigo banyalire ko bakwemurunganiria okoboro koborendia ase chinsemo ekyo okwanya ko bakwenekigwa ase egekabono na nigo banyaka bakoragwa na Albert Matonda obona go baganyaka bagokwanira igoro yoko kiana no kuboro kuborendi athinze meji kubona fishire yo banyaka bagokwanira no borendi yani no kubora westima athinze mejo babogete tukabona go icyana se akanyora gitaya kibutoire ecyo kigo toborabo amana security egenda bona kyangere wo mono ngeri nka abasigari baito abalega abonto gotoa oborendi nigo ase amatuka itiranyu manye metenyebere iyo bagotimandi nka tubakane kibese kira amakori biashara siringi kimisano ne mukiro mutienyi ende ibamana gotoa oborendi bono ekotsa chiko turuga igomanyete nka asenge twakanete ase yogeri manga bese cyo nduriko bakana mbakanire byose serikali nene asenge njo gotolenda na keka karabarega iga bono ingo batigete kitani go kibutoire ekara moko na moroche iga ndubu aditaya mugonjo ndubu atore borendi bonde nchina bonde no mwichana mana senyecho kuna tora na biashara baka konyara chisa chinyinge to asekere asito chinsa ikomina ibere go kwanyoru senyecho the way security ya veirense ya veirene ni chisa yora chisa chirota kero kare biashara bana to kara senyecho there is no light este mayoke kwenda anytime kwanera chuna babego bachite bakayiba chiwa chestima bona there is no light ono ase chiduka cyo mugonjoroga ekero tu aligereri we are not safe ya kogera ekere konyarekana tu wata police post ando ya makonyarikana nga ase police post ali asitokagirite security ere no mo chandore no chigwaye chigotangana koibukoru security right njikora tiki tokwirana goika ase ensemo ya senate mu Nairobi nigori tugoria lero omuwaziri chindemero omusubati alsibo menganga aboyo mobo ase bali banyaka bagukirana ime senate iri konyaka bakweranira amaboli ao igati ya amaboli ali banyaka bakubolibwa ngamo na kobwa mono ase oboerani bwe chindemero go succession ase egekorekya nyaka bagose bikorwa nyaka bikondekwa kwa mono asorongo rwagusi ase abantu bange banyaka bakunererwa wetera ase bukurumi bokwanekwa amona bakori mirimo ba serikali liboli lyo liboli nyaka bali kubolibwa amono mo senator Oven kurase county ya Kisii omusike Esther Okenyuri Anyene. Question is regard to the land title deed tussle in the larger Gusii region. Cabinet Secretary, we've been most families have been in the corridors of justice as a result of succession issues regarding at times
rogue ministry officials who are forging some of these documents. What plan does the ministry have to address this issue? Regarding cases of succession being mishandled, and she's wondering what I would maybe help in that regard, how I would help in that regard. But I think as a senator and as leadership, it is important to continuously say and tell our people that they must deal with the officers from the ministry, and every registry has a registrar, and where the problems arise is sometimes they deal with people outside or within hangars, people who are brokers on the outside, and they think they are land officers. So I want to say that the Kenyan people must start working with government officers directly, so that if you have a complaint, if your money is lost, if you have been conned, you are able to say it is officer so and so. And this is the message I would like as the cabinet secretary, because this is a common feature in terms of people being conned by people hanging around. If you come to Athi House, we have eliminated people who used to make people suffer around Athi House corridors and outside. You'd come and deal directly with officers at the counters. If we finish with you, you go. Tukurana ase county Nyamira kwa mwananchi nsemo chiwodi yaligoma nigo mabwatani oyomo anyarekoba gagwesokia munenjira ya muyoko ne kibunango sirale ebyegwa ni taranta atchinsemechyo omubwatani uyu ase yeta Walter Ongaki nigo anyarekoba gagosegeta ebitambukiro aho kwemukigwa kwa ne kibuna taranta ko kinigwa chire atchinsemo aho kuba muno imeye county ya Nyamira. Mubwatani ya mukuru segodi yerigoma asereta Walter Ongaki yororekanire gusira ebyegwa gusiki talenti asabamura n'abasubati namono asechikosoli chenkoyo nigatebirenga nangambuya asegodi yerigoma twara eskuru limanyikane tebuna talent school academy kago kwana nagetembe Walter Ongaki nigo anyareko baga korero kwani kwayo konene kuko amwirerete gucakia umurubiri yiga ase abamura naboigo n'abasubati. Training yane ne accounting bose finance ne training yane budget ne gasiane ne ngoro tinana ntuna kibakorosye kibese kiri cha sports aki na wajibwana takokonya ntu ito ne ntu twala ne academy ya sports at our place here liko magod muna njegina kingo bashwangi academy na bato gutware kukata cross na linde na ntu mambi tuko chambikaranze TV na ntu tulige limurao ito tuligereri nyabuke ekaraka rikuminyoka ari nzeri yisiku bakoiraniria Getembe TV na Getembe FM ngambu ya mono asogwikirana sikigosori cyaba kigokorekana getigia karantini egotoka egodi ya gesima nerigoma abamenyi kurwense mejiga nigo bamwakire Walter Ongaki ngambu ya mono ase okwire getambo kirekega kirabeke gokonya bangeri wetanga kurwa sobo saria ao na mono abasai typical data ya Mubamba FC tangal tuwa kara Getembe FM na Getembe TV mbiyamano senje mwa orgatyugo mukiwino mwana senje kombe kya Walter Ongaki kya tuwa ngo ko rase geti kya karantini ni stadium na tuwa twali final to abakere na mbiyamano senje cha usanga nentu na mo orgatyugo wanjene wana go tase abantu bitu biri go magodi tangal ko mwa kara mbiyamano ala wa kara tournament yeye ala wa kara te bichana abantu bonsi kutunganisha ili kuhakikisha na twa ndio bichana tukina bana hiyo kuna kwa watu kukina sisi chindonge na kuepuka na mangana madawa ya kulevya na bintu binde kwa nini bila yako bigo salama maito chire chiga kichwenerete ana aro ringa isiko genderega na bara konye bintu byetu in terms of bintu biryateba bina amaje na sports na inda nene aturigeri sponsor chiria chirakana agera na intu tonye bintu byetu ngokina bire turujuna bana ntugwatu webi na nini na bana bakonyora marito batega school babako bakonya nabo bakonya abandi chinga kechecho nigo omoske Walter Ongaki anyalire ko baga kubole serikali ye county ya Nyamira kubeka teneni obotumeki bwebitoki biri bigo cha sogosira emerobeli ao lyoko konya abamenyi be county ya Nyamira kana sports na abatire endo gya gatano culture unabona Nyamira county monganjere umwako yorete ntwatumite milioni 2
tanane for culture event lakini najire gutara ibinyuroma tindanyara bantu bajite gutengari ibinirire ndairenda kibase kijya culture jibuti inkuripotera Getembe kurwa segwadi Yerigoma bogitutu Masabimie county ya Nyamira inche Freddy Agari. Mwajumo rigereri wekirabu ni bangu kuira senseme mde ye studio onyore obaseme bwa Getembe kurwase omugaka ocho inyambasura tumakogenda. Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana ninjo bangina ninjo ine tekera murumbege ku konya nambule gotu bironje bikumbe igonga tu abantu mbaro konyora kero kindi mwanga ino sekero kindi mbanje tibinto gete ere bono bate getono ububi ko kwa kuna kuria usekero kindi akaro suna moromita usaka rukurumi oyo bono motekerege ku tekera murumbege ku konya nambule gotu bironje bikumbe oyo bono liyo kagete ngege tukiriyo cyo kore kebenko bakere tigera koba ole ne birengere libi ana otekerwe ku otekerege ku tekera murumbege ku konya nambule gotu bironje bikumbe bironje n'abantu balia bali bande na barabona lende batabwata mangana abatali maya ere bone ere keronje ibintu byano kuna kuriyo bo bibuka ay mbule no mbule ne biro ne liyo tumo sarari mbule ngirira ay wono bina be gutwera tekera murumbege ku murumbe ne murumbe lirumbe lyumate ndiko bana mangana maya tekera murumbege ku konya nambule gotu bironje bikumbe namugusi atebeteka ngecheka bile Baraka ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana ninjo bangina ninjo Mwanjumo rigereri abuna tokorera ekionga chinsa ibere emagoroba yarero kurende ngogenda mutimuko mukego ngoirana tunyakaba toko arigania abageni ime studio abwe stoko nyaraka batoko kwanira abantu bale no barema because people with the disabilities ase bagochiko chengera lituko bose bagochiko chengera emyaka 20 yekiombe kiabo ase toko chikaba ime studio amo na Eric Ntabo oyoro mo president we kiombe kio ase Rusagirwe county ya Kisii na boigo mo Subat Feristas oyore omo coordinator bose ase bali bagenda koroberia emirobiri yo yonsire tukolyangyo igo tonyaraka ba gogosuka gochiare ase abali kwetwa mangana bonsingo bali gangambo yamono ase nginjo bakore mememia yoko yarigania onsi na koyasaka goise koyasaka na yarigania na incheni ngoro kwa runyo toto nyankiri kurunsa me manyiro ni gakoro kwa wiso ni makoli abo kurunsa mo ya transmission ni gakoro kwa DJ Axan gotheke finongeri igo tosuka gochiare. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya Kirego maso busega sigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babate emashini yekerero iyo ekorongeye egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yane cyabuna cingurungo toka kire ase omubere yasibya maninga egatimrimende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akurukwa nano Diamond Tumenyam ayo agutumika ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoromono ase babwate mikibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyomo cy'ubusongo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bari nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nchasa marieta ngoro kwa nongaki ana rwaleta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenya nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kerana cha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango cha kila lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boiga na maro yenda amanga yale ngo mubero ne ntamanyete
na wenete asamange bakire simu gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet nigo yabere nambayemo asogo konelia amariugo ni chindagira chichitugo asorungurugusi ne chinsemo chichitanaine amunguna mayanaya bono ba mentire obokoreri bwabo asure koni bari chindagira chitugo na supplements koni bari boigo amariogo yetugeyega koni bari chingokom na mariogabo koni bari amoyo na folia feeds abo asibako amoyo kurwa chikampani ao asingincho yebimeri byao konye bare chinyeke chikibando naboigo ubutu ubwechinyeni ao konye bare ibicucu byiri tkerimo kurwa asa chikampani ao konye bare embegu yechieri ao abwasi bakora artificial insemination nigo bagutoka asumucu busongo eduka yabo enene ere angena market Plaza nabukuba kiresimi ase namba 011153188887 urusegerunde nigurure mbarabare n'amabuta ashal yenkuruko Falcon ase namba yabesimira 0113388513 urusegerunde oronene nuru ya ase umucubusungu ndoyeru gutuka ase ensemo ya jogo mbarabare neskuru ya jogo kuba kiresimi 0740186688 Enokem Agrovet Limited ije numusanyo. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Prime Distributors guba kumanya bunabono iga mbabwate ebintu by'obwagachi bunabono chichuma cy'obwagachi chichi company cyonse chibirengo byonse chibi-PC chitype cyonse chisimiti mbabwate bunabono Rhino na Bambure mbabwate chichain link chitype cyonse boigo mbabwate ebintu by'echi bathroom gose bathroom accessories bunabono chisob dish chishawa chitoilets ni chitoilet tap mbabwate chitile ao chichikara ao nebirengo ao mbabwate chimable chichikala ao mbabwate chitaya gose lightings chitype chonse mbabwate chilock chibirengo ne chitype ao mbabwate merangwa yechisize ne chitype ao mbabwate chisink chionse pe boigo mbabwate amabati chibod ao buna MDF na gypsum boards mbabwate chirangi kora crown paints na dura paints boigo mbabwate machine iliya ekuburukania yakwa irangi iliyo tagete mbabwate chi machine ao buna bono chi power saw chi blower chi circular saw mbabwate chi helmet na boigo ebikoro tubiri by'uburendi gose safety shoes asamange bakiresimi ase namba 0717603030 0790904844 incho Getembe Prime Distributors bwenyorere ebintu biga aseriguririgi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
Christamarian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuye kigima asa Marieta ngoro kwa diuka poko no munyagitari ko rwase nyagitari ya basista ya Christamarian bono enyagitari ya Christamarian ngoro yero muroberi ori bokorikia abantu oswa sha ntori gwakania kwerikia sware linda lyonsi oratware na botogo konya buno mbabwate CT scan na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependency unit HDU. Jumatatu ndobwate kliniki kia abantu balibe lisangu ekoro kwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa abantu balibe bwate uburwire bwo bongo. Juma ine ndobwate kliniki kerikia abana gekoro ku pediatric clinic na clinic kia bangina gekoro ku gynecology clinic. Mbabwate ensema ya dialysis eyu yekerero ose the latest ensema ya laboratory. Jumatano ndobwate kliniki kerikia surgery asibali bako barwa bado Jumatano ndobwate kliniki ya bangina naba rwere bali pia babwata magana ya mauga babunekire babekire chichuma koro kwa orthopedic clinic. Aramisi ndobwate medical outpatient ekoro kwa MOPC elia marwere mono na sukari, pressure, malaria. Uyo mono kigima mwancho mo ligero rinande na kwalegandia sensemiga ya kabire yekionga jinsa ibere litukelia lero ya Jumatano na abuna nati gotebi ngo twarana renge abageni me ye studio ase abanya ka bagwikirana ene tunyaga batogokwanira igoro ko mono ya bantu balia babwate oborema asichinjira ni tunyaga batokumanya amange igoro yemerobeli yabo yonsi nabo igoko mono ayo menyene naburanyanza chinde tomanyetinga ningo okubarobuna nabwate oborema na aboigo na mange igoro yekiombe kiabo ekyo Kenya reteko bagusekire imeyensi ya Kenya gyo kwegerera abali babwate obaremo bwo naboigo umuyiga oroberi ko kalgari tukoliangyo ubwo ko ene kebuna ngochengera bale okoba aroro gosoko bwatiranigwa goseni inclusivity yabeire ase emyaka emeronge ebere bono na ime ye studio nigongo chaka kuruase bonti nigo bale okapoko kwane gwokolio kolende on the far side nigo akoro kwa Fred nigo akoro kwa Eric Ntabo yule omo president wekiumbekyo ase orogongo rwagusi ekiumbekyo maitemna people with disabilities ase county ya Kisii nabo igo ndubwata Ferista Orenge korwa oyuo ole omorai gose umubwatani ase bali bagente korobelia igoro yomo yigo yugo chokore gali tukolia angyo timaitia bagani bande timaituse na ba introduce ribobe lakini rende na bona jina rata mirwe kirabo to chake na amoswat Feristas onya nine na kore introduction ye mbage na ba comment pere bitatuiga gose na bona jina gona nilieta ko Ferista tabe ko Ferista ko Ferry ndingomanya karibu ime story yake tembe. Asante sana aseri bageri asa Marieta nkoro ku Felistas Nyatuka Orenge ingo korai gasia sekiumbege koro ku It Is Well CBO togo korega Nyamira and Kisii County ase Kisii County boni ganto bate program togo kora ekokora mangana ya anti-GBV legal advocacy and representation y'abantu bari bamenyete na disability. Miyamono oyo minto Eric. Karibu. Murarimbe yamono soko ngarigani anaende ngakiende elieta onkoro kwa Eric Ambrose Ntabo. Eric Ambrose Ntabo nero murai bwa abantu babwata borema aiga county ete ya Gusii ose Kisii bono rero gaiga twachire asogo kwanere goro yomoroberio gakaremambi we miaka meronge bere esangia keneto koroka National Council for Persons with Disabilities. National Council for Persons with Disabilities we are setibwe nerichi kolia 2003 lia orema disability 2003 na lilia setibwe egere
koreto kwigirira konene asa abantu bari babwato bari masense yetu ya Kenya bia mono kigima na kero tokwira na saure gustogenda naye minteriki kero tanga ya nigole umurai tadio kero goteba aya nigole umurai bwa baria bwato borema ase county ya Kisii abane ko kana bale ngando tabo meta no borema bali bwato borema tali bometa no borema bwato borema nkolengi ege tambugere kama ogyo kuba gose kure vai gusukoisana kotenera babwato borema no tokenga naye no bwato oborema gete abu no tuchachakira nga ayo munyene ase ogwanchira na litanganinga no bwato borema egento kediya kabirengeri ngaki abantu isikogali kero kupone goro omuntu bwato borema nzachinde soko jutelie igoro ngaki igo oyo ningo tokokwaneka tokwananga abantu babwato borema mbara byaba Odo umurari kwa bori riswali rigia. Ekero ko bese kiumbeka soko ba murai bwa abantu bwato barema naye go obenga no bwato barema. Nje bwato barema se monu wekenya mbali rito batabanga fiscal. Iga magorane iga kogenda bogeka naende igo togote base songo inborn yani naibole tuno korebo naibole tuno bare mubwo naende nimbwanjete ega ro barema nando ni anjeranete bwo ni anjeranete esengenjo bwa ngetiria sanene bantu bande butaiko nyara weta bono igo naende go jogote bwo ngano bwato barema wikogende ase gento tokoroka okorigereribwa n'abanyagitari oringe oribwe bakounenki baene kinaki oyo igabwato borema bwa magoro bwa magoko oyo gabwato borema bwa bongo oyo abwato borema bwa lisanku kera abato tokoroka ase gasongo nga light skin ose ruga yende albinos bori no borema naene borema bundu bago batwara igoro yes lisanku elio ngosinyu bare korora buya bono igo weika borema no gonge weiko unenkiwe n'abanyagitari basomerera mangana ayo omagoteba togoteba onye tora unenkiwe igo omuntu tokoboka ritukeri motebenga nchebono tiganda tugosoa ne kiombegi kia bali babwato borema otsoga nga gwaso iroro tokoboka ritukeri moigo togane kerengeri kia kwarengerari nabo gosoa kiombekyo onye kubwato muntu bwato borema egegora nabo gosoa no murendi wo muntu uyu kwa niaba yaya naende nabo national kasongo jano kwane gasi okora naende nabo ranyole mangana maya weturu muntu uyu bwato oborema nabo no chilese sinjiri chikuruguche biasara chinke nabo koewa esingenjo yaye okore biasara egere gukumorera gukumukini na nyuma trader na seferi stars oborema obumbu bwate ekerengo kiyaye ngankerengo gete omuntu bwande gotoka ngano marete gwikirere fogete gose gicho bwato borema abanyagitari barabwa abanyene mbankorigeri bari ba represent yo borema bamaya gukora commendinga ayebono ojiko barube kurwa se national council yo borema gere ebone barube ikakwairu nereko gero kora rwibinte binge mono kubwatikana namaganyo y'abantu bari babwato borema bia mono Feristas ikorengana muna yo minteri Kenya ariko bagakoeresa kwa iguronsia yange kwa gakoyekwana aye eso kagere so korigereri elimo yo minteri kyatanga physically ni gabwato borema eso korigereri kwane aye to bwato borema igobono association yao ne kiombeke ngakie gocha intubono buna it is well etogocha buna caregivers to people with disabilities because kero togoteba buna kero we are doing legal advocacy and representation kero totebe omwana omunyaruka abeire defiled na ande nabwato boremo tokwenda twachaka kurunka twamo iranya gitari twenda police station twa report ke onyega ekina ge kwenda kotini twetana register petitions mpaka kotini bono intuto gocha inbuna caregivers ba people with disabilities nchoma nyene timbwa tiborema lakini I'm in as a caregiver for someone who is with disability na nzachinde ningiye ko motivate because ebintu mbire bingenza chindo rataka gokora lakini giye ko motivate tinga aye naba mataba bali mu kubwatira na barabu wasaire bokonya ababa bwate oborema before totara swase amangana ya PWDs ngokora twaringerigo representation ise kero muntu
bono our interest ya chitemono kero twanyorete ekinakio umwana uri obwate disability kine Kenya reti kogenda mutu esingencho tabwate ndoringe komokonya okonyora matuka mangi abaibuli bali babwata abana bali babwate obolema umuntu agotema kubisa umwana uri tatagiti amosokisku one inere interest ya twatete na tia turigererie group weye eso umuntu atari guchi obainyura yakorese kurigerere nonye chinya gitari chinyinge omwana totebe bunu umwana uri deaf aise kogenda abe obere defiled boniga agende nyagitari na bakonyora umunyagitari yororo but oyo go translate iri umunyagitari tari bonse baramanyare kunyimanye lugiyo one kine kijya to motivate tina this group yabere kego saulika for a long period of time tigana intuto sororo erinde tonyare kuba obokonyi kuba semi na kuba konya erinde na barabu yakora they are human beings, they have their rights, also their rights they must be respected. Yes. Na ese mirime yaino ya botambe gose ugosirunga kikole kurwese abantu ao balinza jina moko bwatera na barabu esomuro belio yonse buna ntubono it is well etoko nyara gwakere kiumbige kuru International Solidarity Foundation mbuya mono kekwera na bubanya riba gotokonya for the last 6 months kera toko implement a program wiji from the police gekora kero okokora mangana legal. There are a lot of stakeholders. Obviously, abana ngo chere imege koro umwanore disabled no one children department ngo chere ime judiciary ge kogere kinakerega kwenda kotini the judiciary should come in the police ngo chabare in abanyagitari ke kora abanyagitari nabo abantu abatangani umuntu ubwato bari makunyara kuba gakorora one of in cases of like defilement umunyagitari kera gwichoriye PRC form aise ko bonye icho iri bobe kine kinge ko nyara gukora kogenderera gochimutu one the stakeholders abutwanya reto gukora na barabuye gasi they have been giving us a good support nonya sekiumbekia National Council with Persons with Disability kia usi they have been giving us support na ndimko to very easy time ge kogera na bora ise kogenda obisi yo monto akuminkio yacha gukora obisi yane. But the support which to anyore from stakeholders, it's very overwhelming. Bia kigima oyo mento Eriki engwa kwa nigore ya ekiumbekia National Council ase oko ere subject ro ekiumbeke ngereki gana ne mirimo kike okora ase inu mwana muna bali mu bwato bolema ekiumbekia National Council no na ikagote riri tangani igo kiaro se tugwetera lichiko lia 2003 riri arase tugune katiba ya Kenya na ende bona iganto gendete kuririgereria na orire bunge likorerwo buhonchoreria kubwatekana nelichikeri gatwarosia 2010 egera ligenda namo igorende ngorosi bulirake egera lichiko konyuomana egera litwaro bakorerio buya igorende gasia National Council igayarase tugwe singinje amangana mange engane ya menene nelinga ukurikia abantu babwato barema wike barikie umubaro wabonyare ko oyare kumanywa matukali ayetirwe chimaega egotware ko etambulisho lakini bono yayigetenga kia serikali yo Moskeruto no twaire tuwe somoro bili ko runga e-citizen egere tonyore gento tokoruke certificate ko ase computer okogenda sabanyagitari kwa rigererigwa kwa unankigwa bakurikira bagosaimeria egere musho igari umusio KTRH wako moeri kwagenda ne ebono toyoroke medical report kwagenda ne RS cyber kwagenda wa ichori oro matuko make kwarangeri wate certificate yaho yabere inchubuyi bono rero tokoigwe certificate nero togutumia so bokorerigwa abantu bali bonse babwato balema na ende ndubwate ngana yende ko kunga cash transfer kose kwa na ono National Council netenenete ngane yo ya cash transfer ko era abantu bali abakorokwa nga babwato bolema obwera severe disability na uboka bakoegwa yolende mambi katoje kwikaransa ntojo tulinga ki ngekona bakwa babaera na bandi batigeta abandi babwato bolema na barabwe ki torwa maone totebenga ntambara barabumba bwe ntabakoreki baegwe kera mbabwate bokomu
waigongo korigererie ng'aki abantu ababwate lisanku nateba rira light skin abatokoroka cherpino ng'aki bagokonywa kera mbabwate emechando emenge mu basongo bachandora amaiso mbatakeire ebirore mbatakeire chigofi naende mbatakeire amaguta aria kobatanga mbanyora kansa yeriyo liabo lisanku liabo bono igo naronkoe gubara amaguta ayo kurusi chinyagitari chito chirichire chieserikali gochibare baegwa tokogenda mang'ana tokoroka ng'a disability mainstreaming National Council nere gokora nere kogendia mang'ana yonsi adeba ng'a totagete percentage gete abantu barega engaki yachakirite ngokora yarenge gento koroka ng'a job placement nabo koenda training ase kobwata omonto orobwa borema ogenda training ase nero yare gokorigeria egasi bakoira bakobeka oro igo bono egasi ni nyinge babwate nendo bwate gento tokoroka konya abantu kumanya oboene bwabo gwetera serichiko egento tokoroka legal advisory ekio organization ya it is where bagotema gokora igo na intwari Nairobi into bwate abantu lawyers rende bakorigereria ng'aki bine ebinge bune bya defilement ng'aki bibwende bikoro defilement esege usio togota obotibongi ng'aki omang'ana y'obotibongi akorigererwa ase chikoti chiito ng'aki abantu abo bakorigererwa togocha mang'ana ya masomo ngo sponsor bare abana go chichi university baba sponsorship baba basomi paka batabokia naende abana abande ba birasi ebike bya form 1 2 3 na barabunko ego bare obokonyi egento kende na ateba igoro yo obokonyi bwe biashara egento ngerego runga tax exemption oyo okore biashara na bakwa kwa guri rube liko mutanga tarusi bwe bango ngweteranga na bwato barema na bakwa guri rube nyo kubwate biashara bikego usebyo ko ndie pigi usebyo siara pigi akwa guri rube liko mutanga ngaki ayata zugurusi bango ngwana mangana na mange ama aramaya asensemo ya National Council egere ngotokonya bali gono mandate ene nende tokotanga sole mandate asege songo tokotanga bago facilitate disability mainstreaming program in public and private sector bono ga bunkorigeli bali bon staringa ne serikali yoka bakorigeli paka private no nyambali bali kiro ngaki bako okonywe gasi ngaki bakora machiko ba nara kubwatekana na machiko yense yo bakori gasi iyo minto ferista mbamuna Eriki idit koliangyo ndibwate omuyigoyo omwanene ogosen conference modern conference yo kwanira igoro ya tutaimiro bali yonse batranity aba babwata barema ase county ya Kisii gocho koleka se chinsemo chia culture nsachinde na ase nse daika ya mwigano nya kumanyia aba ligereri baitonga nki na kibago expectation tukaligalia mambi mambi ekiombegya National Council with Person with Disability mabingo celebrate bare 20 years of diversity and inclusion in Kenya. Omoyigo yokoba all the 47 counties but the main conference itakuwa the 27 to 28th in Nairobi KICD but in Kisii twaro chembiato ekore mapema eyerabe ankyo erinde toko ikaransa stakeholders bonspi onde bwensyo gokora kindi gyonsigie ko involve umuntu bwato borema tonyare go ikaransa amo erinde tomanye the milestones tuachire asituikire na asituguchi wa county esabiri mu gokora bono mambi etugucha koba na stakeholders onde bwensi ogokora gasi ndeyonsi eko involve someone or no borema erinde tomanye the milestones we have gone the challenges that we are having how are we going to solve these challenges erinde mambi kerotu akore all the recommendations all the views which will be given chitomugo chi Nairobi for those are the recommendations that we have given to the National Council on Persons with Disability in the headquarters erinde na barabu banyare korigereri bamanyena kurubusi ekeneke na kibakoreteki batagite na igaiga no baikire no gaiga no batagite kogenda bya muno kigima nkore nkota bigunga ne chinza na checherire ntwa bwatenza nyingerere twatamago squeeze koba ne egento kingenjo kigendrete gokorekana gwetira asabu na muri igaiga mi studio uyu minteri kintabo ase edaika ya moyoka
onyaka ba gukwana ing'ani ndio nsi encouragement uchisikali sibali bonse bamete no bolema abaminto mwesp bali morali ko mubwato bolema esokie yakwebisa moigori onde bwensi obwate osondo bwensi obwate omonto obwate bolema mosoki isiko murikie na serikali anyole certificate ye mokonye amenye obugima boro buye buna abande na ende boigo manyanga kimokorwana chiaki chino kyaranche kwanise katiba yetu ya 2010 igono gende maambie ngituri okwana goro chi aki chichonsi abantu bakimanye chiaki chiri abantu bali buya na ende chonsi ne chiri chiaki cy'abantu babwato bolema gorende esokie incho tigatubwaterane asengenje yo gusukia amangana yo bolema esense yetu ya Kenya ya mono Felista ana yago yo mwali de nsiyedeka ya tukulia lero tali yo mwali pidi tukulia lero ncheki na nyare gotebi wasaba ibori mostly bali babwata abana babwato oborema oyunere no mwana buna mwana onde bwensi we have also our rights as people with disability onde bwensi tanyare koko nireria chi rights chiago tiga tonyare to wanchirana nandi abantu bali babwato borema tonyare komenyana barabu as a community because they are also people. Let parents come out with their children because egiako geroko nyoro nonye chiskuru chinyinge gusito tabwati neri na babori abange bakoreteki babisete abana babo wono mturi kunyara kumanyambara mbalinga bale as a county ito ya Kisii tiga kero mubori anyara gosokyo mwana oe erinda nyoro bokonyi biya muno kigima mwanje mworigereri no kobaye chinga kichi atanyara matubwata mange twari gocha gukwanira kuri ndari tukuri yangyo kwareganigwe ase chinsemo cha culture all ime county ya Kisii lino nyaka bagukuigwa biratato na boigo twense nabo bwatani tole ase enseme yiga yogosirana gosira bali babwate obolema ncheni gongoro kwaro ni toto nyangiri abuna to gukorera umurobori tukuri lero kuri gukunyira tu nigo naringena Felista Orenge uyu ore yo mobo se bali bagante kwaregani umurobori yuo gosomo yigo yigo tukuri yangyo gotege karigiri tukuri yangyo na boigo Eric Ntabo uyu ore umuteneri gose umurai gosomo president wekiombe kia bali babwate obolema ase county ya Kisii kwa kurabu to kanyelia chinga kichigia no boligerio buya ase emerobori yaito ekobwate